ទូរទស្សន៍ជនជាទីមេត្រីកម្មវិធីផ្សាយជាភាសាខ្មែរអបអរសាទរឆ្នាំថ្មីឆ្នាំឆ្លូវឆ្នាំ2៦នេះស្ថានីយ៍វិទ្យុទូរទស្សន៍តេនិញនាយឱកាសបញ្ចូលឆ្នាំថ្មីនៃខ្ញុំនិងអ្នករៀបរៀងនៅកម្មវិធីសូមជូនពរដល់ទូរទស្សន៍ជនឆ្នាំថ្មីសុខភាពបរិបូរណ៍សម្បូររុងរឿងនិងទទួលបានជាច្រើនជោគជ័យថ្មីជាបឋមនៃកម្មវិធីគឺព័ត៌មាន រដ្ឋជួនអំណោយឲ្យកងកម្លាំងបង្ការទប់ស្កាត់អាសន្នជំងឺកូវីដ-19 លើប្រព័ន្ធព្រំដែនតៃនិញតៃនិញមានជាង7,800គ្រួសារក្រីក្រត្រូវបានជួបបឋមនីយឱកាសបញ្ចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិឆ្នាំឆ្លូវឆ្នាំ2021លោកអរផ្លែឈើសម្រាប់បញ្ចូលឆ្នាំឥឡូវនេះសូមគ្របអញ្ជើញបងប្អូនជារួមជាតិនិងប្រិមិត្តរួមតាមដាននៅកម្មវិធីមានដូចតទៅ ទូរទស្សន៍ជនជាទីមេត្រីនាយឱកាសបញ្ចូលឆ្នាំថ្មីលោកហ្វាមហុងថៃអនុលេខាគណៈបកខេត្តលោកងឿងវងហើបប្រធានគណៈកម្មការរណសិរ្សមិត្តភូមិវៀតណាមខេត្តបានផ្ដល់ជូនអំណោយឲ្យបណ្ដាកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធបង្ការទប់ស្កាត់អាសន្នជំងឺកូវីដ-19 លើប្រព័ន្ធព្រំដែនខេត្តតៃនិញបណ្ដាចំណាយអំណោយមានតម្លៃជាង1កោដុងត្រូវបានគណៈកម្មាធិការរណសិរ្សមិត្តភូមិវៀតណាមចលនាជួយអបឋម ពីបណ្ដាអង្គការចាត់តាំងអាជីវករក្នុងនិងក្រៅខេត្តក្រៅពីអំណោយជូនឲ្យសមាជិកភាពបណ្ដាអង្គភាពកងទ័ពការពារព្រំដែនបញ្ជាការយោធាខេត្តនិងនគរបាលខេត្តក្នុងលើកនេះថែមទាំងជូនប្រាំរយពាន់ដងសម្រាប់ឲ្យយុទ្ធជនកងទ័ពការពារព្រំដែននីមួយៗនិងកងកម្លាំងចូលរួមបង្ការទប់ស្កាត់អាសន្នជំងឺកូវីដ-19លើប្រព័ន្ធព្រំដែនក៏ក្នុងថ្ងៃដដែលប្រតិភូថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តនិងរណសិរ្សមិត្តភូមិវៀតណាមខេត្តថែមទាំងចាត់តាំង អញ្ជើញទៅសាកសួរសុខទុក្ខនឹងជួនអំណោយឲ្យកងកម្លាំងបង្ការទប់ស្កាត់អាសន្នជំងឺកូវីដ-19នៅតំបន់ដាច់ដោយឡែកមួយក្នុងភូមិសាស្ត្រក្រុងតេនិញទូរទស្សន៍ជនជាទីមេត្រីគណៈចលនាមូលនិធិដើម្បីអ្នកក្រខេត្តតេនិញទើបតែចុះផ្សាយសេចក្តីសម្រេចបែងចែកថាវិការជួបបឋមគ្រួសារក្រីក្រនិងក្រស្តង់ដារមជ្ឈិម នឹងមូលដ្ឋាននីយឱកាសបញ្ចូលឆ្នាំថ្មីឆ្នាំឆ្លូវឆ្នាំ2021ក្នុងភូមិសាស្ត្រខេត្តមានសរុបប7,861គ្រួសារក្រីក្រស្តង់ដារមជ្ឈិម ដល់1,000,000ដងក្នុងមួយគ្រួសារផ្អែកតាមសមាជិកក្នុងគ្រួសារនីមួយៗទូរទស្សន៍ជនជាទីមេត្រីផ្លែឪឡឹកក្រូចថ្លុងដូងគឺជាបណ្ដាប្រភេទផ្លែឈើពុំអាចខ្វះបាននីយឱកាសបញ្ចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិរបស់គ្រួសារនីមួយៗជាពិសេសបណ្ដាប្រភេទផ្លែឈើនេះបន្តពីបានលម្អជាបណ្ដាបែបអក្សរឆ្លាក់កបោក្បាច់ មានរចនាអំពីពាក្យជូនពរបញ្ចូលឆ្នាំកាន់តែល្អឈើទៀកទាញកែវភ្នែកធ្វើឲ្យបរិយាកាសក្នុងផ្ទះកាន់តែស្អាតស្អំក្នុងបណ្ដាថ្ងៃចូលឆ្នាំបណ្ដាថ្ងៃជិតចូលឆ្នាំបណ្ដាអាគារឆ្លាក់ផ្លែឈើអក្សរក្បាច់របស់លោកតឹងហឹងគួកនៅផ្លូវកិតបាងថាំងតាមសង្កាត់ទី3ក្រុងតេនិញផ្ដើមសកម្មភាពបំរើទីផ្សារបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីឆ្នាំឆ្លូវដោយបាត់ដៃ ប៉ុនប្រសពរបស់លោកគួកបណ្ដាផ្លែឈើដូចជាផ្លែឪឡឹកក្រូចថ្លុងដូងប្រែជាមានលក្ខណៈពិសេសគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍និងមានជាច្រើនសារលិខិតដែលមានអត្ថន័យសម្រាប់ឆ្នាំថ្មីសុខដុំសុភមង្គលបណ្ដាអក្សរផ្ចង់ក្បួកក្បាច់ច្រើនបានភ្ញៀវសំណុំពរក្នុងឱកាសនេះគឺជាពាក្យលៀបសំណាងល្អសុភមង្គលរីករាយអាយុយឺនយូរសេចក្តីសុខ គ្រប់ប្រការនិងសម្បូររុងរឿងលោកគួកបានឲ្យដឹងថាដោយអាសន្នជំងឺឆ្នាំនេះចំនួនឪឡឹករឺបណ្ដាប្រភេទផ្លែនាំចូលនិងលក់ចេញក៏ត្រូវកាត់បន្ថយជាង ទូរទស្សន៍ជនជាទីមេត្រីរៀងរាល់ឆ្នាំដល់បញ្ចូលឆ្នាំថ្មី
miến rộp rồi bà phết bà ca bòm rớ nẹt cho chụt cười cún nâng đặc tăng khăn ông bà tía khăn ông ọ ká bần cho chân nằm thamay bà bây này chết bần mà chân nằm cần lòng một thamay thamay ní bà ca ô khí đề ngục đếm miến chê chân nẹt cho chết vì bà rớp hiệp sras át nâng bà nít nâng cửa ôp sổ sái thêm tàng rì chấm ní ọ ká bà đô chên rợt đấu ní tía khá rợt đầu bần tỏ càng vị thi nè bê ní nhớ khí nhóm xông cực ảnh chơi bằng bồn chân rộng chết nâng bà mất rốn tam đa nơ bạch dấu cá bà ca ô kỳ đế nơ ní tía khá rợt đầu anh chơi một đòi tận há bà chỉ chân nơi tì ní công phúng một miền nhất nâng trong ca ô kỳ đế đâm bấy tồn phíl nóm dột từ lúc ní ô ca bần chùa chăm mấy chăm lấy chăm bì bón một hầy mùi bòn lê vất cảnh nơi cừm thị đập phí khung tình trúng khung tình há phá sạp chóp cho mối nâng rộp bọp ca ô khí đề ngục điểm một đòn phía ní cư bàn phạm chứ nắm một hời tăng phì chắp đám đôi tình tích bón bàn đám tay phì rồi mệt cả rế rồi một phì chứ nắm đàm phóng riêng rộp biệp thè toàn phóng trong ca ô khí đề rộp bọp bón ri châm rành ó ói châm nôl phòl cọt bờ chia mối nâng chuột cháy nâng rộp đợp ca ô khí đề đầm bốn bón bàn to vì nơi chuột tính bàn thèm phút đi Campuchia bớt tôi liêm tì đầy đắm chất muối thịt ta. Bạn ơi đừng thá vì bệnh tế, trái rô ưu tiêu phố rồi bỏ xong chùm ngứa COVID-19. Chạy ưu tiêu phố đa tiếp sạp ca ưu khí đề ngọc điểm, có bệnh tế nơi rồi đấu bằng chùa chứ nắm. Ca ngọc điểm, nơi ta sẽ cắm, vì bớt hiệp bà nít cơ ốp xu xái, phương tiếng rồi giá ca rạc xa túc bàn tự đón mùi khai. Mục rộ bỏ đâm bà ca ưu khí đế á sẽ lấy đôi tính rồi bỏ dưỡng vì nơi dục. Ô tí hóa dân vì nơi dục tính bì rồi liền đóng, rìa bê bì chân nắm. Dân bàn chùm nánh bì bì rồi đã bây rồi liền đồng. Là khả ná bà ca ưu khí đế ngục điểm cơ rộ ốp. Tôn đâm sát, bê miền bà ca viên nâng riêng chích mùi khai. Lục vù lê vàng trắng có vì nơi dục chích bì rồi mét. Đám bàn bì chân nắm hơi một đòn bì ní. Trong cá ô khí đề rồi bỏ lũ phú, rít chùm rành ò, công phung ỏi bà cá. Tiếm xâm rắp bằng chùa cho năm thứ mấy, năm chứ lớn, năm bì bón mập hầy mùi. Diện tích đất nhỏ hẹp, do đó là tôi cũng tận dụng nếu mà mình không trồng lá. Tây đây chẳng ít bờ xính mình đâm bà cá ô khí đề, có đâm ở với mình bàn đài. Bà rồi viên miền tay bì prám đọc rộng bì mệt. Bờ đám đâm chùa hụt lái có mình phải sách tệp hiệp. Nhóm chạp đâm đâm đồng bốn, cử rốn nâng bà một phó chiên bì rối liền đồng. Ca ô kỳ đế mình lầm bạc thay tôm khá lắng nụ tề. Bọt bì sọt đám riêng bị bằng bốn nông phùm. Đâm bây áp bì vọt đâm trong cá ô kỳ đế hạt bạc luôn. Kỹ thuật thuốc phân thì mình chủ yếu là mình học lại của anh em trồng sớm. Những người ta trồng trước người ta hướng dẫn lại cho mình để mình rút kinh nghiệm rồi mình áp dụng vào vườn lan. Dốn tam bà chi ca sĩ có đam bà ca ô khí đê ngục điểm ban ôi đừng thá. Vía co mình bị bác, rắn tè vùng rừng cuồn phút, ôi chóp nâng sân tia chớ đâm tực đọc cố. Riêng rõ tháng ấy rồi tực bị đón, ban bì bày tháng ấy cư dân bành chi mà đòn. Tiếp sạp ca ô khí đê ngục điểm lùm nừng, chmôn tính kích tam kg, ra hai bì phí đa bày đám cư ban 10 kg. Miền nằm lấy bì bày rồi bàn đóng đã buôn rối bàn đông khoảng 10 kg. Bà sân khăn ông ở cả bàn chùa chứ nắm, cứ tam xùm nôm phô rồi bọc nhiếu. Cứ bọn đặc chùa phêng, bàn đà đàm sát cứ miên đầm lái phì pram rồi còn đóng đồng muối liền đồng. Bà chạy bón khung tình há, miến bà hẹt đập hẹt tá đâm bà cao khí đề ngọc điểm. Chia muối nâng là khả năng nghề cắm, nghề thẻ tốm. Bà chôn nơi tì ní, bán cả là hàn bồng vẹ đắm, bớt mục rồi bọt mấy. Đâm bấy áp phí vót cho tư cách cửa xa. Thanh Hà thì dân thì chủ yếu là sống bằng nghề. Khăn ông mùa là thành khúng, bà rò dì chốn phà lật ca sĩ cắm bằng màn chân năm một thamay ní, tâm rung rụp hiếp đàm bà ca ô khí đế à phì vô lắng, nò mốt và sát tập hiếp chất kê kê bùa. Cứt đo đàm nạc ca ní, miền bà hèl bạch sập cửa xá đàm bà ca ô khí đế. Phía chân xa mà cùng bà chì ca sĩ cò khúng, bán chất tăng bàn đà sĩ khá xa lái vì thiê xá bà chê kê tế. Ban chất tăng bằng đào sức khá xa lá vì thiê xa phá chế kể tế đắm. Sẽ mà cũng bằng xa hạ cá chữa mùi nâng thạ nị kia của rượu bài sống cúng. Chúi ơi bà chí chuẩn bò tún đâm bây áp hiếp vót châm ca ô khí đề. Cái bàm chân nắm kà hán đâm bà ca ô khí đề ngục điểm. Bán nôm một bà sát tập hiếp sát tập kê kê phố. Châm phố bằng đào châm ca xa lá. Cứ tìm đặc trình chún tới cực tì cần lấy nơi nông tu tiên bà tế. Đâm bây tờ tố chân nắm thầm ប្រកានិសនីយាប្រមូលផលរដូវបានគ្រប់ចិត្តជូនប្រជាជនជាមួយនឹងរដូវឱកាសបញ្ចូលឆ្នាំថ្មី
mùi phèn cao khi đề ngục đếm cơ ộp sụt sai khả nông bất tế, nâng thua ôi à rộng thu bớt sở sài. Tù ra tạ sản kinh chất tí mê trầy, bàn đá chân nằm cành lón, bàn phôn chân kiệt phía tích nơi khả nông phù mê sạc tây nính, bàn cơm trố bàn đá cổ ca rộp bạc bắc, cốn hiệu bái cho bạc bà rốt, và đám bị cam vị thí cô đào chết co sang chân bạc thamấy. Đói bàn đá ca bầm phốt chân ná chi và phía bạc bà rò cho chân mù lạ thán, tờ tùa bàn ca sạp chết đào cơ phố, bí bàn phôn chân kiệt phía tích. Trong cõi này cam vị thí nè bề nín giữa khả nhóm xôn cực bằng chơi bàn phôn chân rộng chết nâng bày mất, rốn tam đa nơi bọt dọc ca ní miền đốt tờ tờ. Lúc xe kèo ổn cứ chia nẹt miền kê tà gia nộp hiếp khá nông chua bằng ồn chân chiệt phía tích nơi phùm bố lớn, khung hòa hồi sốc châu thành. Xâm đây rồi bỏ lúc xe kèo ổn, trở bàn bằng ồn chùm nứa thừa tàm. Đâm bây tờ tùa bàn ca dồn sớp, rồi bắp ra chỉ chuẩn. Thua ôi ca cồm trố đòi xe ọc phía chất, chùm bố hấp bàn đà cho là ná bị tốt đã thống. Trở tay chỉ nị chạy cá dồn bán bầm nòn bà thân ná, nâng mà nà xe cá rồi bắp ra chỉ chuẩn nị mùi nị mùi. ប្រកាសនេះលោកស្រីកែអនធ្វើបានអលោកស្រីកែអននិយាយថាពាក្យសម្ដីរបស់ខ្ញុំតែមួយចំណែកទេសំខាន់គឺគោលការណ៍ត្រឹមត្រូវដែលនាំមកផលប្រយោជន៍ជាក់ស្ដែងសម្រាប់ឲ្យតំបន់ចិនជាតិភេតិចបាទក៏យើងតបខ្មែរឲ្យអបុលើងសប្ដងថ្ងៃបងប្អូនចិនជាតិភេតិចនៅភូមិបូលើងសម្រាប់ស្តង់ដារស្អាតល្អផ្លូវការមនាគមន៍ដំណាក់សុខាភិបាលបច្ចុប្បន្នដំឡើងចំណបត្រថ្មី បងប្អូននៅទីនេះរក្សាបរិស្ថានស្អាតអំអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចគ្រួសារល្អប៉ាក់នឹងរត់ថែទាំឲ្យបងប្អូនអំពីផ្ទះផ្លូវអណ្ដូងឆ្វាន់គួរបង្កាត់ពូជប៉ាក់នឹងរត់ថែទាំបានល្អឲ្យបងប្អូនចិនជាតិនៅភូមិបូលើងលោកអំមីឆ្នាំនេះមានអាយុ74ឆ្នាំហើយលោកធំដឹងក្តីនៅភូមិហៀបភឹកឃុំវ៉ាឋានស្រុកចូវថាញ់ អាស្រ័យដោយចូលរួមបដិវត្តន៍តាំងពីវ័យនៅក្មេងឆ្លងកាត់ជាច្រើនសម័យសង្គ្រាមសន្តិភាពលោកអ៊ំមីកបានបែងចែកច្បាស់លាស់រកការផ្លាប់ដូរលើភូមិរបស់ខ្លួនអង្គនេះលោកចោះបកងយ៉ាងតុកដឹងសាវកាត្រឹងខ្ញុំឃើញបាក់នឹងរត់គិតគូឲ្យបងប្អូនជួនជាតិតាំងពីផ្លូវកម្មនិកុមសាលារៀនសុខាភិបាលសិក្សាធ្វើដំណើរបានងាយស្រួលខ្ញុំអរគុណបាក់នឹងរត់ដែលបានគិតគូឲ្យបងប្អូន ភូមិហៀបភឹកឃុំវ៉ាឋានស្រុកចូវថាញ់គឺជាកន្លែងប្រមូលផ្ដុំកកកបងប្អូនជនជាតិក្នុងភូមិគឺមានមួយរយដប់ពីរសមាជិកគឺជាជនជាតិខ្មែរស្នាក់នៅរួមជាមួយនឹងមូលដ្ឋានផ្សេងក្នុងទូទាំងប្រទេសប្រជាជនឃុំវ៉ាឋាននិយាយរួមនិងភូមិហៀបភឹកនិយាយដោយឡែកទទួលបានផលប្រយោជន៍ពីកម្មវិធីគោដៅជាតិកសាងជនបទថ្មី ដៅទៅឫសេឡាមគេដឿងសាបាទកងក៏បាក់និយាយរួមប៉ានឹងរត់វិនិយោគធ្វើផ្លូវយកចិត្តទុកដាក់ដល់ផែនជួនជាតិខ្លួនខ្ញុំផ្ទាល់រីករាយចំពោះកូនចៅនៅភូមិភឹកផ្លូវអកិសនីពីមុនធ្វើដំណើរលំបាកណាស់បច្ចុប្បន្នមានផ្លូវកៅស៊ូអរគុណប៉ានឹងរត់ច្រើនណាស់ដែលបានគិតគូរឲ្យផែនជួនជាតិមួយថ្ងៃថ្ងៃកាន់តែរីកចម្រើន ដល់ឆ្នាំកន្លងចាប់តាំងពីខែទីនេះចាប់ដើមផ្សព្វផ្សាយអនុវត្តកម្មវិធីគោលដៅជាតិកសាងជនបទថ្មីជាមួយនឹងការខិតខំរបស់ក្រុមលំដាប់ថ្នាក់បកភីក្រតអំណាចមូលដ្ឋានអង្គការមហាជននិងប្រជាជនបណ្ដាឃុំជ្រើសរើសកន្លែងគំរូកសាងជនបទថ្មីបន្តសម្រេចបានជាច្រើនសមិទ្ធផលយ៉ាងសំខាន់លើគ្រប់វិស័យសេដ្ឋកិច្ចសង្គមបានរក្សា នឹងពង្រីកលក្ខណៈវប្បធម៌ដល់អប្រសើររបស់បណ្ដាជនជាតិជីវភាពរបស់បងប្អូនប្រជាជនជាពិសេសគឺជនជាតិភៀតតិចនៅតៃនិញបន្តបានកែសម្រួលមកដល់ពេលនេះនៅក្នុងមូលដ្ឋានបណ្ដាឃុំដែលមានបងប្អូនជនជាតិភៀតតិចគ្រោះនៅមានផ្លូវសម្រាប់រថយន្តទៅដល់មជ្ឈមណ្ឌលឃុំផ្លូវចូលភូមិបានប្រើកៅស៊ូអត្រាគ្រួសារក្រីក្រត្រូវបានកាត់បន្ថយក្នុងបងប្អូនជនជាតិភៀតតិចតាមបណ្ដាឆ្នាំ ការងារអភិរក្សវប្បធម៌ប្រជាជាតិគោលនយោបាយចំពោះអ្នកមានកិត្តិយានុភាពត្រូវបានយកចិត្តទុកដាក់ផ្សព្វផ្សាយអនុវត្តបណ្ដាសមត្ថផលនោះមានការរួមវិភាកកម្លាំងយ៉ាងសំខាន់របស់បងប្អូនជនជាតិពូកត់បានសកម្មរួមដៃក្នុងការអនុវត្តកម្មវិធីគោលដៅជាតិកសាងជនបទថ្មីបង្កប់ពពបត្តិដើម្បីសម្រាប់ការស្ដារនិងពង្រីកទួនាទីម្ចាស់ការជាក់ស្ដែងរបស់បងប្អូនជនជាតិភៀតតិចក្នុងការចូលរួមវិភាក
không bộ bà hẹt chờ là ná xâm phần sẽ tự kích các sĩ cắm có sang chính bà thầm mây. Bọn bốn chân chết phía tích nơi tây nính miền chi bộ phía thầm mây thủ thía nâng số phép mong cổ. A kỳ xin ní phê lưu ca mình nè cúm sẽ là riêng đâm nắc sâu khá bị bán. Mù là than hết thà để chân ná xâm phần đâm bắn bọn bốn chân chết phía tích trực bàn dục chất tục đắc chưa chết nơi lơ ca đặc nôm rồi bọc bắc. Rồi nữ nâng thua tám rụt thà thò mà nín chạy bà rốt chôm bố bọn bốn chân chết phía tích. Bác cư chia bình lứ, như dây ở khá lấy cư chia à há xâm liệt bầm biết. Chị vết trò nấu sọc đống số phía mạng cúl, chún bà chú chún nâng chún bà tê chết. Khá nông rìa cá co sang trên bà thầm ấy, bọc ôn trên chết phía tích dù là bán cho bà lúa tua nê ti mà chắc cá. Cứ chia nát tổ tùl phà là bà dạch bà tốl, ông phí xa mô tà phó rồi bà cam vị thí nợ một. Bọc ôn cư chia mặt chắc cá à nụ vốt, rồi bà mù là thán. Bộm tiếng cực cho lớn thua chìa mà chắc khăn ông phùm sớp hoặc bạc luôn. Khăn ông ca có sang trên bà thăm ấy nấu tay nình. Tân tùm nâng nú bọn bốn chăm bách, tới lơ cầm bố tùa nê ti đặc nôm rồi bác cực làm đập thân nắc. Tùa nê ti cực rốn rồi bác rốt âm nách, cực làm đập thân nắc. Khăn ông ca đặc nôm an hồ vật ca nghe chuẩn chết, nâng côn nê dô bài chuẩn chết. Cực làm đập thân nắc bác rốt âm nách, tới miên bản đa vị thi xác chạc sẽ đánh. Đảm bài triệt dốc bằng đà phiệp nghỉ xuống, bù phía rò ca lùm bác. Chùi bằng ôn chân chết phung rít bà chìa thịp bà tay. Bà chì chuẩn đứng, bà chuẩn thơ, bà chuẩn trụt bì nít. Nâng tờ tùl phà bà giót. Chùm bố bánh hà chạy đánh. Khá nông ca áp hì vọt ca sĩ cắm có sang chân bà thamay nơi mù lật hàn. Chùm rình khá lăng ca nghiệp sọc sái lơ cầm bố mà nà sĩ cá. Ông bí tùa nơi ti mà chạc cá rò bác bằng ôn chân chết phía tịch. Khá nông kịch ca có sang chân bà thamay. Nâng bàn bàn tó bùng riêng khăn ông rìa cá khẳng mục. Tù ra ta sẽ được chuẩn chế tí mẹ trầy. Cám vị thiệp xa chế phía xa khám máy ọp ọ xa tố chân nằm chế lớn chân nằm phì bọn một phầy mối. Nơi xa nì tù tù tây nín nếp bình xa bằng chọc tái bằng này. Xôm thân anh ông nọ cún tù ra ta sẽ được chuẩn nâng bày mất đại bàn dục chật tạm đàn nơi cám vị thi nì. Xâm rạp nì khá nhúng nâng nạc rệp riêng nơi cám vị thi nếp bình xôm lập.